Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv kuj yuav los qhia txog vib thi uas peb yuav thaij cos ua video los yog peb yuav peb siv lub app twg coj los thaij cos no ne yom. Ces peb pais ntawm Play Store ntej peb mus download na. Peb los Play Store no. Ces peb pais ntaus lub npe rau saum no na. Lub npe yog lub no na yom, kuv twb ntaus ntaus ces nws twb tshwm na. Lub app yog lub no na. Nws lub npe yog qhov no na yom, AZ Screen Recorder no na. Yog nej lub no ces nws yuav tshwm los tias install no yom, tseem tsis tau tiv taab tab sis kuv tiv taab laib na no na, ces nws thiaj tawm tias open no yom. Ces peb tawm los mus, peb yuav pom nws nyob rau ntawm no na. Peb load laib los ces nws yuav tshwm rau ntawm no. Ces peb nias nkag pais yom. Nws yuav tshwm los li no na. Ib teg ntxiv thiab na yom. Ces nws yuav tshwm li qhov nej pom no. Ces peb yuav pom tau tias nws muaj ib lub nyob no yom, ib lub nyob hauv qab no thiab. Peb nkag lub thib ib no ntej. Ces peb ho nkag los mus rau ntawm lub thib peb, lub thawm muaj tus ka ces. Ces peb qhov no nws yog peb qhov chaw uas yus qhib yus siv no na yom. Qhov thib ib ces yog ib qho uas cap cos xwb na, thaij nab cos xwb. Qhov thib ob ces yog lub koob uas nws tig tuaj rau peb, piv txwv li peb qhia ntawv qhia ub qhia no pom peb qhov video me me tim ces kaum yom, tab sis yeej pom peb qhia hauv thiab no na. Qhov thib peb no ces yog tus xaum na yom, es kom peb tau khij li no peb qhib peb thiaj siv laib no na. Ces peb nkag mus qhib tus xaum yom. Thaum zoo no no ces peb yuav pom nws tshwm rau tim no na yom. Ces laib na tam sim no na. Ces piv txwv hais tias peb yuav mus thaij video na yom, ces peb taum rau lub hauv qab no tau, taum ib teg ces nws thaij video xwb na los laib. Ho peb yuav mus taum tim no yeej tau yam nkaus. Peb taum lub me me sab xis tim no ces peb taum nkag mus ces nws yuav tshwm los no thiab. Ces peb nkag thawj thawj lub saum no na, ces nws mus thaij ua video xwb na yom. Ces kuj li no thiab xwb yom, kuj siv nyuaj yooj yim thiab xwb. Leej twg ho tsis tau paub thiab los ho saib li no ua thiab na yom. Peb mam sib ntsib dua daim video tom ntej no mus.